Налӕвӕрды уазӕг абон у паддзахадон драмон театры артист, курдиатджын ӕмӕ цымыдисон адӕймаг Гаглойты Эдуард. Уый цард горӕт Мӕскуыйы, фӕлӕ фӕстаг фондз азы цӕры ӕмӕ кусы Цхинвалы. Налӕвӕрды фӕлгӕтты Гаглойты Эдуард фембӕлд гимназ Альбион-ы ахуырдзаутимӕ ӕмӕ сын радзырдта, цӕмӕн равзӕрста ӕмӕ цӕмӕй цымыдисон у актеры професси, цы жанрӕн у ввахсдӕр, цы рольтӕ сӕххӕст кодта ӕмӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ аивадон бӕллицты фӕдыл. Дӕ бон та хорз, Эдуард. Уӕ бон хорз. Стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон ды фембӕлдис гимназ Альбионы сывӕллӕттимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Ой, стыр бузныг кӕй мӕ фӕхуыдтат, сӕттӕ дӕн. Иуылдӕр стӕйдӕр фарстатӕй уыдон дзуапп кӕнынмӕ. Фӕлӕ табуафси мидӕмӕ нӕм рахиз. Дӕ бон хорз, Эдуард. Мӕ ном Дудайты Яна. Радзур-ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Уӕ бон хорз. Мӕ ном у Эдуард Гаглойтӕй дӕн. Кусын Хуссар драмон театры актерӕй. Сӕргӕчъыребойнаг кодтон, гуыргӕ кодтон Зауы районы. Стӕй уый фӕстӕ ацыдыстӕм Уырысмӕ, Уырысы сардтӕн. Мӕ ам дӕн мӕнӕ хӕстӕй фонджоз. Мӕ ӕрсидтӕн уырысӕй театрмӕ кусынмӕ. Йӕ фӕстӕмӕ дӕ ном. Бузныг. Джиоты Елизаветӕ. Эдуард, дӕ бон цӕмӕй райдайӕм? Мӕ бон райдайӕм фӕстаг иумӕ мӕ бон райдайӕм кофейня бакодтам театры. Мӕ урги райдайӕм мӕ бон. Раздӕр мӕ бон райдыдта райсом исыстадтӕн рагашау и уырыссагау зӕгъын обязательно это речь. Мӕ-иу сценической речӕй займаться кодтон репзалы. Куыстмӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ куысты репзалы сценическая речь алы хатт дӕр актерӕн уый у сӕйраг. Ӕвӕргӕ райдыдта мӕ бон. Ӕртӕккӕ та сценическая речь мама кофейня. Иумӕ ӕвӕргӕ райдам байда, ӕвдӕтта разын райсом раджы авд сахатыл. Бузныг. Цӕмӕ равзӕрстай актеры дӕсныйад? Цӕмӕ равзӕрстон ахуыры фӕстӕ шалма актерон дӕсныйад равзӕрстон, ма ма иу ахуыр кодтон. Мӕ ус ахуыры фӕстӕ ацыдтӕн Мӕскуымӕ. Мӕскуыйы агуырдтон куыст. Мӕ шалмӕ куыст агуырдтон, уӕдмӕ алы объявлениемӕ дӕр хызтӕн. Мӕ Мӕскуыйы цахӕмтӕ ахӕм куыст массовка в кино. Мӕ-иу уырдӕм мӕхи ныффыссын кодтон, уырдӕм-иу мӕм фӕзырдтой. Мӕ йӕ бамбӕрстон, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй актер уон. Мӕ ус хохыл ацыдтӕн. Равзӕрстон бӕстӕн ахуыр кӕнынмӕ. Ис Мӕскуыйы ахӕм театральный школа Актем хуыйны. Мӕ уым сахуыр кодтон. Йӕ фӕстӕмӕ актеры куыст кӕнын. Ӕндӕр профессимӕ дӕ фӕндыди равзарын? Рдӕбон дӕр ма загътон, мӕ професси, мӕ фыццаг професси равзӕрстон, ахуыр кодтон поварыл, поварской. Уый куыддӕр творчествоимӕ имӕ баст у, уымӕн ӕмӕ куы нӕ дӕм уыцы дӕсныдзинад нӕй гӕнӕн дзӕбӕх хӕринаг саразын. Фыццаг уый професси равзӕрстон, цалынмӕ актер не сдӕн, уӕдмӕ. Бузныг. Кодзеты Валерия, радзур ма йын студентон бонтӕй исты зӕрдылдарӕн цау, кӕцы никуы ферох кӕндзынӕ? Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр уыдис студентон бонтӕй иууылдӕр нӕ ӕмӕ ӕз бонты ахуыр кодтон. Ахӕм курс нын уыди, мӕн уырын дӕр иумӕ кӕрӕдзимӕ связь ис, фембӕлын байдам арӕх. По возможности мӕнӕн уыйас уже нал вӕййы уыдон фадат асӕнӕн, фӕлӕ уым чи чи ис Мӕскуыйы, уыдон арӕх фембӕлын байдайынц. Мӕнӕн тынг ӕмбалдзинад уыдис, мӕ уыцы хорздзинад вӕттӕ мах нӕ ферох кӕнынц Давид Хемӕ. Уже бирӕ аз рацыдис 2013 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ фӕстӕмӕ вот не мбалдзинад йӕ фӕстӕмӕ сӕ. Бузныг. Фыццаг хатт сценӕмӕ кӕд рахызтӕ ӕмӕ дын цы ӕнкъарӕнтӕ уыд? Фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕн, уый тынг тӕссаг хъуыддаг. Сценӕмӕ дӕр нӕ рахызтӕн, фӕлӕ рахызтӕн камерӕйы размӕ. Мӕнӕ ӕрдӕбон куыд фӕтарсти камерӕ, здӕр афтӕ тарстӕн, тынг тарстӕн камерӕ. Фӕстӕ мӕхицӕн бар нын кодтон, уый нӕ уд у. Ницы ӕфсӕйнаг йеддӕмӕ ницы мӕ цӕмӕй тӕрсын. Фӕлӕ тас уыди. Стӕй уый фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ куы бацыдтӕн, уӕд та алы студенттӕн дӕр, ну, алы абитуриенттӕн дӕр, чи ӕрбахызти мидӕмӕ, уыдонӕн дӕр алкӕмӕн дӕр уыди дыууӕ минут фадат, цӕмӕй дӕхи тыххӕй мӕнӕ ӕрдӕбон куыд радтат фарста, дӕхи тыххӕй дам разы уым дӕр уыди афтӕ. Ома дыууӕ минут, ӕнӕхъӕн дыууӕ минут дӕхи тыххӕй дзурай. Мӕ усы дыууӕ минут, цыма мӕнӕ нӕхъӕн бон лӕууын, мӕ нал фӕуд кодтой. Видео уыдис тынг зын. Фӕлӕ уый фӕстӕ рӕстӕг ссыдис, адӕймаг ахуырдзинад иста, мӕнӕ уже сценӕмӕ куы рахизын байдайон, уӕддӕр мӕнӕ куыд Шмаджы ис ахӕм театры понятие четвертая стена. То есть хуӕмбарут нӕ сцена, къултӕ, мам то зритель. Мӕ актер хъуамӕ уыйас сӕттӕ усы сӕмӕдӕр сӕмӕй зритель ма уына. Ӕртӕккӕстӕм махам, действий шӕвам, ум ничи. Аушы сӕмӕдӕр сӕттӕ кӕнынц любой вузы дӕр актеры, актерское мастерство. Мӕ ерын уже сценӕмӕ куы адӕймаг куы хизы, уӕд уже хизы ныфсджынӕй дӕр. Бузныг. Къӕбулты Елизаветӕ. Ӕввахсдӕр дын цы жанр у? Уыцы фарсамӕ раттынч сымӕн у ввахс жанртӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу дӕр нӕ, иннӕ дӕр нӕ. Актерӕн, ну, уый мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, актерӕн хъуамӕ уа уыцы тыхтӕ, мӕн режиссер цы сӕвӕра, цы жанры хъазы, уыцы жанрӕй фӕнды комедио, фӕнды трагеди, фӕнды драма, йӕ роль сыххӕст кӕна кӕронмӕ. Мӕ афтӕ зӕгъон, ӕз мӕхи комедийы тынгдӕр уынын кӕнӕ драмайы кӕнӕ трагедийы. Нӕ. Сывӕн бойдо ӕй сыххӕст кӕнын мӕ тыхтӕ куыд вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ. Бузныг. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дын абоны онг цы фӕлгонц бантыст сыххӕст кӕнын иуыл тынгдӕр? Фӕттӕн Къоста, Халон сау нымӕт, мӕ Дон Жуаны Сганарель ӕртыккаг. Мама, дӕ цы фӕлгонц фӕндид сӕххӕст кӕн? Уый дӕр та фарста мӕн ӕрдӕбон куы загътой, цы жанр комеди, драма кӕнӕ мын сӕйраг мын нӕ никӕсы у. Шы мын радтой, фӕлгонц хъӕуы сыхӕс кӕнӕ ӕви сыхӕс кӕнджынӕн. Бузныг. Эдуард, зӕгъ-ма нын актеры дӕсныйад дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ цӕмӕй у цымыдисон? Тынг зын фарст у. Ну, афтӕ куы сисӕм, уӕд мӕнӕн у мӕ куыст. Мӕ йӕм сӕуын куыд кӕсынӕм куыд куыстмӕ. Афтӕ зӕгъон, мӕнӕ тынг цымыдисон у цӕмӕйдӕр. Рольтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Алы актерӕн дӕр ис фадат, цӕмӕй йӕхи сценӕйыл равдиса алы хуызы. Фӕнды трагеди, фӕнды драмӕ, фӕнды комеди. Сӕрды дын уыйас фадат нӕй, цӕмӕй дӕхи ӕндӕрхуызон дарай. Сӕрды дын ис алы алы хатт дӕр цыдӕр рамкӕтӕ. Обществойы мидӕг ӕндӕргӕнӕнджынӕй. Ам та дӕхи ауагътай, куыддӕр фӕнды кӕугӕ кӕныс, фӕнды худгӕ кӕныс, фӕнды дылы кӕныс. Вӕйын бодовта не хсӕны журын бода, ен сценамӕ рогӕп кодтой, мӕ дылы митӕ кӕныс, ен мӕнӕ скоскотӕ куы хъазын бойда. Уӕд кӕуылдӕр 30 лет шӕу кӕуылдӕр то фылдӕр, мӕддӕр мӕнӕ куыд сывӕллон афтӕ йӕхи дары. Ӕусы хуржино чиз актеры дӕсныйады. Бузныг. Ӕлборты Настя. Ныртӕккӕ искӕцы спектаклы хайад исыс? Ӕртӕккӕ вӕрӕм дыууӕ спектакль. Саукъусыл дӕр Гаглойты Владимир. Ног та уым хайад нӕ исын. Иннӕты, иннӕ репертуары процентов 75-80 тӕн спектакльты. Театрмӕ ссыд, спектакльтӕм кӕсут. Бесаты Алена, Эдуард царды дӕ иуыл тынгдӕр цы амондджын кӕны? Сӕрд мӕ иуыл тынгдӕр амондджын кӕны мӕ ныййарджыты уӕлахиздзинад, нӕниздзинад, хорздзинад. Ӕндӕр ницы. Радзур ма дӕ фыццаг уарзты тыххӕй. Ӕз сӕрды дӕн однолюб, мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм уруссагау. Мӕ мын фыццаг уарзт уыди суи, мӕнӕ сӕрды дарддӕр кӕимӕ баззайон, ӕви мӕ фыццаг уарзт. Иннӕтӕ сӕвесты хахх. Уарзондзинад зӕрдӕмӕ ссӕуын сты ӕндӕр ӕндӕр мӕн дӕсдӕртӕ сты уыдон. Гӕнӕн и именно смог гыццылтӕ сутмӕ кӕйдӕр фена, ой, уарзын, фӕлӕ это все обманчиво. Уарзт у Денис дарддӕр, ну, ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ ноджы инсад. Вы это прочувствуете еще. У вас есть время на это. Чысылӕй дӕ дӕ ныййарджытӕ кӕнӕ дӕ хӕлӕрттӕ куыд хуыдтой? О, чысылӕй. Чысылӕй мӕ хуыдтой Куы райгуырдыстӕм, мӕнӕн мой фазоны ӕфсымӕр. Не близнецы, а двойняшки. Мхуызӕттӕ не стӕм, уый сӕскомӕй светлыйдӕр у, ноджы гыццыл саудӕр уыдтӕн. Мӕнӕ нӕ прабабушка куы нӕ федта, уӕд мӕ схуыдта черно. Мамӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ нафта черномӕ ме фсымӕр та не зон кӕсӕй ӕрхаста маркъа. Мӕнӕ иууылдӕр хиуӕттӕй нӕ зыдтой афтӕмӕй. Уыдис нын ахӕм хиуӕттӕ, мӕнӕ нӕ сагнӕмттӕ зонгӕ дӕр ничи кодта. Ӕрмӕст нӕ афтӕ хуыдтой, мӕнӕ суанг ма ныл не зон сасастан хӕсти уырыссаг куы рсыдыстӕм, уӕддӕр ма нӕ хуыдтой афтӕ, стӕй афтӕ бафарстой хистӕр фӕлтӕр нӕ хӕстӕджытӕй. Фӕлӕ ма, фӕлӕ ма дӕ ном та куыд усагӕй ном? Нӕ зыдтой. Хъуылымбегты Нина, Эдуард цал ӕвзаджы зоныс ӕмӕ ма дӕ фӕндид исты ӕвзаг сахуыр кӕнын? Ой, шоузог зонын. Ирон мӕ уырыссаг. Ирон уырыссаг, гыццыл разговорный гуырдзиаг ӕмӕ гыццыл сомихаг. Афтӕ дӕр уый тыххӕй мӕ сомихӕгтимӕ куыстон, мӕ сахуыр кодтой. Фӕндид ма мӕ зонын французаг ӕвзаг, французаг ӕмӕ итальянский. Уый тыххӕй мӕ тынг мӕ фӕнды, мӕнӕ уӕддӕн тагъд рӕстӕджы хъомылсӕн Италимӕ тынг мӕ фӕнды. Мӕ куы нӕ уын, уӕд уӕддӕн ивзӕр хъуыддаг уыдзӕни. Куы не сыхӕсгӕ мӕ фӕнды, уӕд. Цы дӕ фӕндид раздахын дӕ раздӕры цардӕй? Мӕ раздӕры цардӕй раздахын ницы. Уый баззадис уым фӕстийӕ, махта ӕртӕккӕ. Кӕд уым исты раст нӕ сарӕзтон, уӕддӕр уым хъуамӕ кӕд исты хорзӕй сарӕзтон, уӕддӕр куыдӕй фӕзӕгъынц, в прошлом. Сейчас адӕймаг сӕры асы сӕрды мӕ нӕдӕр хорздзинадӕй, нӕдӕр ӕвзӕрдзинадӕй уырги нӕ хӕссы ардӕм, уый тынг амондджындӕр вӕййын байдо. Бузныг. Тыбылты Марианна, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Для меня любовь к родине это больше за пределами, как ты себя ведешь. Мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ ам куыд у адӕймаг, уый у, ам нӕ ничи уыны, уыны нӕ ӕрмӕстдӕр нӕ общество. Ам дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ дӕхи дарай уагыл. Фӕлӕ искуыдӕм адӕймаг куы мӕхи дзӕбӕх куы равдисы, цӕмӕй Ирыстон чи никуы уыди, уый зӕгъджынисмӕ ӕмӕ дзӕбӕх бӕстӕ сӕ адӕм дисӕвы. Ӕви мӕнмӕ гӕсгӕ уый у сӕйраг уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕм. Бузныг. Дӕ уарзон фыссӕг ӕмӕ уацмыс. Къоста, Хетӕгкаты Къоста. Мӕ стӕгдӕр йӕ произведенитӕ иуылдӕр сты сӕйраг мын. Бакӕс ма нын дӕ уарзон ӕмдзӕвгӕтӕ искӕцы. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсы. Спектакльмӕ нӕ кастыстут, нӕ Къостайы спектакльмӕ? Нӕ, нӕ йӕм кастыстут, зыны уыл. Ӕз уарзын адӕмты, ӕппӕт дуне уарзын. Ӕз уарзын сидзӕрты, ӕфхӕрд чи у ӕдзух. Фӕлӕ фылдӕр нӕ хъӕу, нӕ мӕгуыр адӕмы уарзын. Мӕ зӕрдӕ нӕ кӕнынц уыдон цух. Уӕ сӕры ратдзынӕн мӕ уд, мӕ цин, мӕ хъару. Уӕ сӕры ратдзынӕн кӕддӕриддӕр мӕхи. Куыд зынаргъ мын стут, куыд мын стут ӕхсызгон. Куы ссарин уымӕн дзырд, уӕд уын ӕй ӕз зӕгъин. Цы музыкӕйы стиль цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Уыцы фарста дӕр у мӕнӕ жанртимӕ баст. И определенный стиль мын нӕй. Кӕд фӕсыди мӕ зӕрдӕмӕ музыкӕ, уӕд ӕм хъусын. Кӕд нӕ фӕсыди, уӕд та ӕм нӕ хъусын. Гӕнӕн и бынтондӕр ахӕм бон уа, гӕнӕн и рог иу азмӕ дӕр иу аз дӕр ма хъусон. Фӕлӕ абон ахӕм бон у, мӕ рохмӕ хъуамӕ хъусон, нӕхъӕн бон. Мӕ гӕнӕн и фонӕй сдӕртӕ, сӕгъдау, сдӕртӕ зармӕ сӕ схъусгӕ нӕ кӕнын. Афтӕ мын чондӕр вӕййын бойдо. Мӕ гӕнӕн исчи ӕрбахизын зӕгъы, ой, сӕмӕ хъусыс. Фӕлӕ мӕнӕн то чисто афтӕ музыка. Дӕрджын исчи вӕййын бойдо. Фӕлӕ ма мын иу стиль нӕй. Дӕ ахаст хӕдзарон цӕрӕгойтӕм? Тынг хорз. Тынг бирӕ сӕ уарзын. Мӕ мад мӕ фыд хъӕуты сӕрӕнч, фосдарынч. Мӕхицӕн уыди гӕды, стыр гӕды, кӕд фехъуыстат порода Мейкун, ахӕм гӕды мӕм уыдис. Мӕскуыйӕ куы рацыдтӕн, уӕдӕй стыр сумк сӕмӕй ма балхӕдтаин. Переноской тыххӕй стыр челночный сумкой нывӕрдтон. Мӕ автобусмӕ схызтыстӕм, мӕ, мӕ тынг тӕрсаг уыди. Транспорты мидӕг уыди, тынг, тынг-иу ацыди, например, искуыдӕм фӕласын. Мӕ ме схастон сумкӕ, сӕвӕрдтон ӕй. Мӕ автобусы уыдыстӕм ӕдӕппӕтӕй Мӕскуыйӕ Зӕджыхъӕмӕ автобус ссыди ӕртӕ ӕви цыппарӕй нӕ хъуыды кӕнын, ӕнӕхъӕн стыр автобусы. Мӕ ӕз гӕдыимӕ. Мӕ суанг райсоммӕ гӕды завтра хуыссыдтӕн, ну, ӕрбадтӕн мӕ афтӕ мӕхи анчой кодтон мӕ. Гӕды уыди стыр гӕды. Ну, кӕд исчи федта мейкун, хуӕзунут, нӕ, приблизительно мӕ виос. Мӕ нӕхъӕн суанг райсоммӕ хуыссыди сом тынг тарстӕй. Мӕ кезӕр нӕ хъӕуы зӕрофнӕй дӕн. Мӕ райсомырдӕм уже бон кодтон, мӕ райхъуылдӕн мӕ гӕдум нӕй. Мӕ автобус кӕмдӕр бауромы, стӕй остановкӕ мӕ зӕнвӕтджа мӕ налыгъди. Мӕ скотойдӕн фӕгӕпп кодтон, розмолыгътӕ мӕ кӕсын, двухэтажный автобус такой хуӕзунут, нӕ? Мӕ уым розӕй авг шуровтӕ бынат. Мӕ уым хуыссы, мӕ размӕ кӕсы. Ус стыр гӕды рахуыссыди. Мӕ мын сте Гоган кӕдӕмдӕр алыгъди. Азӕгъӕл мимӕ нал ӕрбаздӕхти фӕстӕмӕ. Так что тынг сӕ уарзын. Бузныг. Ирон къӕбицы хӕринӕгтӕй цы уарзыс? Вӕчче хӕбизынтӕ тынг сахароджын. Ирон сыгъд, ирон кӕрзын мӕнӕ Нотхуры садӕй кӕстӕрозын байдайын чауи. Нӕй мын иу цыдӕр, цӕмӕй мӕнӕ тынг уарзон ӕмӕ тынг ӕрхъӕуы. Хӕринаг мӕнӕн у, куыд уымӕ бохӕродимӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ мӕнӕ зӕгъон, абон ӕз тынг рымысыдтӕн хотя сайын ибон тынг рымысыдтӕн хоходжын. Зӕнен хоходжын бохӕрин. Уарзут хоходжын? Нӕ. Фидӕ чидӕр уарзы, чидӕр нӕ уарзы. Уыста сахароджын, в принципе. Ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд профессионалон повар цы уарзыс цӕттӕ кӕнын? Любой хӕринаг дӕр дижа йеддӕмӕ, физонӕг йеддӕмӕ. Не уарзын сӕттӕ кӕнын, не зонын куыд ӕрсӕттӕ кӕнон дзӕбӕх, мӕ мын нӕ уойы. Сос хотор устун, ол хотор босуже. Иннӕ хӕринӕгтӕм сон кӕрзын кӕнынмӕ мӕ ныфс хӕссын орыстон, ахӕм стӕртӕ орыстон. Уыдис мын ахӕм опыт. Мӕскуыйы шорт у, мӕ хӕбизынтӕ скодтон. Ну, én доставка tett oroztam. Még szoftál hoztam, vittem, zakasztam. Мӕнӕ фсолшы хӕринагмӕ дӕр хӕссын аразынмӕ, дижӕттӕмӕ. Бузныг. Эдуард, дӕ царды ис ахӕм адӕймаг, кӕцыйыл ӕууӕндыс дӕ зӕрдӕйы сусӕгдзинӕдтӕ? Алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис ахӕм адӕймаг. Кӕмӕндӕр йӕ мад, кӕмӕндӕр йӕ фыд, кӕмӕндӕр йе фсымӕр, кӕмӕндӕр йӕ уарзон адӕймаг в плане ӕрдӕбойсы фарста дӕттат. Ис алкӕмӕн дӕр ис, ис мӕн. Ирыстоны фенддаг бынӕттӕй дӕм иуыл рӕсугъддӕр кӕцы О, Ирыстон бирӕ рӕсугъд бынӕттӕй. Иу хатт уыдтӕн Эрманы, Эрман тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕстаг хатт ма кӕм уыдтӕн? Мӕнӕ Ленингоры фӕндаг фӕцыди тынг мӕ зӕрдӕмӕ. Ленингор уыдтӕн фыццаг дыууӕ хатт мӕнӕ гастрольты театрӕй. Выездтӕн куы вӕййӕм байдауӕд ядошыдыстӕм. Алкӕмӕй тынг та, мӕнӕ мӕ тынг фӕнды Рук ӕрсӕрын. Цӕмӕндӕр гӕсгӕ. Не зонын. Мӕм тынг рӕсугъд кӕсы рук. Бузныг. Цы адӕмы культурӕ цӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ дын фадат куы уайд, уӕд балцы цы бӕстӕмӕ цӕуис? Ӕрдӕбон дӕр ма загътон, мӕ взаг фӕнды сахуыр кӕнын итальянский, мӕ мӕ фӕндид уырдӕм ацӕуын, Италимӕ. Ис ахӕм бынӕттӕ Сицилия, Тоскана, тынг мӕ цымыдис кӕны уыцы бӕстӕ, тынг. Ӕвӕццӕгӕн мӕ фӕнд хъуамӕ сыхӕс кӕнон ввахс рӕстӕджыты. Сӕ культурӕ сӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, сымах сӕ махӕй ис иузинад. Стӕй ма Италийӕ ис ахӕм хӕхтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ Аланские горы. Ну, стӕр передачӕмӕ кастӕн, ӕмӕ уым уыдис афтӕ фыст, Алантӕ кӕддӕр ныццыдысты уырдӕм, мӕ стӕр бынаты баззадысты. Мӕ, ну, цӕмӕ сӕ интервью истой, мӕ сымӕ мӕнӕ афтӕ сӕ хуызмӕ гӕсгӕ, сымӕ мӕнӕ ирӕттӕ сты афтӕ фыст. Ӕмӕ тынг, тынг мӕ цымыдис кӕны, мӕ сӕ фенон. Мӕ уырдӕм ссӕудзӕн тагъд. Дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хоббитӕ ис? Ӕртӕккӕ мӕн хобби фӕзынди сӕйраг актерский куыст у. Уым ныхас дӕр нӕй, фӕлӕ ма ӕртӕккӕ байгом кодтон кофейня театрӕн йӕхи мидӕг. Кӕс йӕ гӕнӕнимӕ ӕддейӕ дӕр адӕймаг ӕрбахиза, кофетӕ нӕм и, чайтӕ, стӕртӕ, ӕви мӕ хобби мӕнӕ ӕртӕккӕ уымӕй райдыдтон. Вӕййӕм байдӕ адӕймагӕн гыццыл рӕстӕджытӕ, уыцы рӕстӕг уыцы кофейняйы мидӕг хорз кӕнын. Ӕви абон мӕ хобби. Сӕйраг мӕ куыст актерский куыст у, фӕлӕ та куыд мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц развлечение. Ӕрбацӕут-иу нӕм, уыди нӕм тынг ӕхсызгон хабӕрттӕ. Мӕнӕ ацы къуыри, ӕвӕццӕгӕн, майрӕмбоны нӕм уыдзӕнис вечер джазовой музыки, живой музыка. Сӕхчыс нӕм нӕхи музыканттӕ, кӕд уын зонынц шы у джаз, шы у инструмент, Тях рӕсугъд архайынц инструментимӕ дӕр. Иуджынц Плиты Мурат, кӕд ӕй чи зоны, Симды сагъды. Иннӕ та Валера Кабулов. Музыкалон изӕртӕ нӕм сӕвджен ис. Къуыриуал нымауыл ӕртӕккӕ афтӕ пробный варианттӕ ауадздзыстӕм майрӕмбон бон. Мӕсты уже адӕм куыд уа, куыд сӕуой адӕм, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы бон дӕр. Кӕд уа адӕм творческий исчи уарзы зарын, мӕ фӕнд у афтӕ. Эн куы нӕм ӕрбахизын байдайынц мидӕмӕ, уӕд сын зӕгъын алкӕмӕн, кӕд исчи уа творческий адӕймаг ис, кӕнӕ гитарӕйыл сӕгъды, кӕнӕ зары, кӕнӕ пианинойыл сӕгъды, уӕд мӕнӕ площадка, уӕ бон у азарат, уӕ бон исты зӕгъгӕтӕ журат, кафот, не зон, кӕд площадка фаг ис, уӕддӕр кафыны фадат дӕр гӕнӕн уа. Мӕн кӕд уыцы хъуыддаг размӕ рацӕуа, уӕд алы бон дӕр. Зӕгъ-ма нын ӕртӕ миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕныс иууыл тынгдӕр? Уарзондзинад, ӕмбалдзинад, рӕзинад. Бузныг. Эдуард, дӕхимидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ӕз тынг самовлюбленный дӕн. Мӕ поэтому о, ну рост, рӕсинад нӕ журӕ, хорз журӕм. Он бӕхсин где ничи, за ним бӕхсен. Нарцисстӕн. По определению мӕлӕссӕттын. Ӕвӕццӕгӕн, сӕмӕдон равзӕрстай актерский куыст. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Я люблю внимание очень сильно. Взӕр нарциссизм нӕй, взӕр самовлюбленность нӕй. То есть я со всеми, я могу говорить наравне, но если я почувствую, например, если человек пытается как-то подняться, то вот тогда уж самовлюбленность, нарциссизм, уӕддӕр кусы. Тогда я ухожу наверх. Очень, причем конкретно. Так что афтӕ куы и опять же со стороны, если, например, судить, ну, ну, восхвалять себя я никогда не люблю, но когда люди еще говорят о человеке, то, ну, это лучшая оценка. Так что мӕнӕн мӕхимидӕг ницы ис эдӕй, дӕрджы мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ну, эрены йонг мӕ шорт куыд кӕнын, ӕз ӕнхъӕлын мӕ рост орозын, рост къохсӕфтӕсты иууылдӕр. По отношению к людям я имею в виду, по отношению даже к самому себе. Чысылӕй дын цы фӕндон уыд, уый дын абоны онг сыххӕст? Ӕвӕццӕгӕн сыххӕст уый, сыххӕст иууылдӕр. Стӕйдӕр мын сӕмӕдӕриддӕр тырныдтон ӕвӕццӕгӕн сорды мидӕг. Ну, нымо сорд розӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы бирӕ уыдженис. Фӕлӕ мӕнӕ Ирины онг ссыдысты, уыдон сыххӕст сты. Царды ма дын исты хъуыддаг баззад ӕнӕххӕстӕй, кӕцыимӕ дзуры дӕ зӕрдӕ? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ. Ницы сохамӕ сынӕ сарӕзтон, сынӕ сыххӕст кодтон. Мӕ мӕ фӕндыди актер суӕвын, суӕвыдтӕн. Иу професси, фыццаг професси кӕс райстон, уый райстон. Мӕ сорды хъуыддӕгтӕ мӕн куыд фӕнды, афтӕ цӕуынц, рӕсугъд. Мӕ дарддӕр та уыджени сатянист фӕндтӕ, кӕдон хъӕуджени ххӕст кӕнын. Фӕлӕ ахӕмӕй ницы баззадис ӕмӕ мӕ зӕрдӕ журы, мӕн ӕй нӕ сххӕст кодтон кӕнӕ нӕ сарӕзтон. Нӕй ахӕм. Бузныг. Сабийӕ дын дӕ ныййарджытӕ иууыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой? Уарзондзинад адӕммӕ адӕммӕ хорз зӕрдӕ дарын ӕви сӕйраг ӕви мын зыдтой. Бирӕ хатт-иу сразы нӕ уыдтӕн, уже куы бахъомыл дӕн, уӕд. Зӕн нӕй гӕнӕн адӕммӕ хорз зӕрдӕ дарыны тыххӕй. Сасы фыддӕр кӕны. Фӕлӕ нӕ раст у. Адӕмӕн сас фылдӕр хорздзинад тауынц адӕмы хсӕн уыйас хуыздӕр. Фарстаты хсӕн дӕм ахӕм уыд, кӕцы дӕм арӕх фӕдӕттынц? О, уыди. Уыди мӕнӕ в основном мӕнӕ афтӕ интервьютӕ там куы фӕхоныс, уӕд жанр, шы мода, шы роль мода фӕнды сыххӕст кӕнын, сӕмӕ басыдт актер, актерскимӕ. Аудат, аудат арӕх. Ахӕм фарстатӕм арӕх фӕдӕттынц. Бузныг. Фӕсивӕдӕн дӕ уынаффӕтӕ? Только вперед. Вот все мечты, которые у вас есть, стремиться к тому, чтобы реализовать их. И не останавливаться. Цыдӕриддӕр уӕм хъуыдытӕй рӕсугъдӕй, уыцы хъуыдытӕ уыйонг бакӕнут. Сӕмӕй уӕм исчи мӕнӕрдӕм уымӕн куы фарста радтат, исты ма баззадис мӕ нӕ сыххӕст кодтат. Сӕмӕ сымах дӕр зӕгъат нӕ. Уый уал иу, иннӕ уарзондзинад адӕммӕ, уӕ ныййарджытӕм, уый ма куы рох кӕнут. Сӕйраг ӕз дӕр уыдтӕн уӕ кары, мӕ-иу мӕ мад мӕ мӕ фыд исты куы дзырдтой, уӕд-иу цы нӕ разы кодтон. Фӕлӕ ӕртӕккӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд адӕймаг уӕд бирӕ хӕттыты уыдысты раст. Мӕ кӕд 100% ма байхъусат, уӕддӕр иу процентов 80 уӕддӕр сеуын фӕзӕгъын байдайынц, ӕви сыххӕст кӕнут. Гӕнӕн ис мах ахуыр фӕуат рӕсугъдӕй, мӕ бафӕнда кӕдӕмдӕр фӕсарӕнтӕм ахуыр ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ ма ӕрдӕбон загътон, мӕнӕ уарзондзинады тыххӕй дӕ райгуырӕн бӕстӕм. Ам стут иу. Мӕ Ӕддӕмӕ ку ахизот, уӕдта хъуамӕ уӕхи дарот ӕндӕрхузон. Меня куыд фӕзамонай, вы представители нации. В тот момент, когда вы находитесь за пределами республики, вы должны, не то что вы, вы обязаны, это обязанность каждого человека, например, вышедшего из республики, уехавший куда-то учиться, повышать квалификацию, работать, неважно. Даже просто как турист уехал. Йӕхи афтӕ хъуамӕ дара, цӕмӕй уӕм чи кӕса, мӕ бафӕрса, хорзы тыххӕй бафӕрса. Мӕн ас чызг та кӕсӕй у, кӕнӕ мӕн ас лӕппу та кӕсӕй у. Мӕ чидӕр куы зӕгъа, это вот из Южной Осетии, не осетины. И даже не важно Южная Осетия, общая Осетия. Да, какие воспитанные, какие благородные люди там живут. Вот. Ӕви ма куы ферох кӕнут. Эдуард, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Тынг ӕхсызгон мын у, ахӕм фембӕлд кӕй уыди. Стыр хцондзинад райстон. Кӕд ма мын иннӕ хатт фӕжурат, уӕд та ног ӕрбацӕуди ӕмӕ та ницы рауадзӕн. Кӕд уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уӕд мӕ мӕ истори, мӕ актерский сӕрд фӕндаг, афтӕ зӕгъон. Фарстатӕй дӕм иуыл цымыдисондӕр кӕцы фӕкаст? Никӕцы нӕ фӕхицӕнгӕнӕн иу дӕр фӕсаст мӕ зӕрдӕмӕ. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат, мӕ кӕй ӕрбацыдтӕн. Марьяна, зӕгъ-ма мын дӕ хъуыдытӕ Эдуардимӕ фембӕлды тыххӕй. Ӕхсызгон мын у ас фембӕлды тыххӕй. Фӕнды мӕ сӕмӕ йӕ фӕцӕххӕс уомо, Италиямӕ сӕмӕ Аланский хӕхтӕ фенон. Ӕхсызгон мын уыдис. Ӕз-иу Эдуарды ролтӕм-иу хъазт ӕмӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдысты, куыд сӕ хъазы. Мӕ мӕ фӕндыдаид иу хатт исты спектакльмӕ Эдуардимӕ. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Эдуард уемӕ ӕргомӕй дзырдта? Мӕнмӕ гӕсгӕ уой бирӕ сӕхӕн разырдта йӕ сӕрдӕй. Нырма сывӕллон куы уыди, уӕдӕй мӕ мӕн тынг фӕнды, мӕ йӕ мӕ Италийӕ мӕ фенон йӕ фӕнды уый. Йӕ дзуаппытӕ иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыд? Йӕ дзуаппытӕ иуыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис хӕринӕгты тыххӕй. Хӕвизын та кӕй зоны, фӕлӕ мӕм тынг хъыг фӕкасти, физонӕг кӕй нӕ зоны аразын, уый. Милана, Эдуард дӕм цы хуызӕн адӕймаг фӕкаст? Эдуард мӕм фӕкастис тынг джӕхлӕг, йӕхи акаста мисс цардмӕ ӕмӕ йӕхи стилимӕ. Худын ма худын кӕнут. О, мӕнӕ тынгдӕр ничи. Мӕнӕ хуыздӕр ничи. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ абоны онг дын иуыл тынгдӕр цы фӕлгонц Диссаг фарста у. Эдуард Загъмонӕн такая. Я идеальный.